Andibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke abafana ke bokuthula noxolo, iKaizer Chiefs, the Perfect Glamour Boys. Abafana bathule abangathethiyo, abasebenza ngaphakathi ebaleni ukuthi into ezinkulu ke zivulile ke baphulaphuli ke njengoba zazivulile kwasekuqaleni. Abafana abadala ke bebe ku training namhlanje, abafana abadala bezilolonga. Eyona nto ibalulekileyo ke lapha ke xa siqwalasela kho mdlali apha kuthiwa une injury okanye ke kubadlali bekuvalwe bekhona, akekho kuthiwa ke akabuyanga. Kudeske kwade kwabuya naba ke bebekwi injury ngoba siyababona pha oGiven Msimangi nokubana ke naba bebaleka phakathi kwabanye abadlali abafana abadala, into ethetha ukuthi ba-ready nanini na ukunxiba ijezi bangene ngaphakathi bamele ke iKaizer Chiefs. Into ethetha ukuthi ke baphulaphuli ke nabaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs ke ingaba kanabo bavilaphile ngoba ke ithuba elonelelo ukujongana nemeko ebezingahambi kakuhle apha kwitimu yabo balifumene, ngoba akho nenye iplayer yabo ibike yathathwa yomela ilizwe. Zonke iplayer zabo sihleli nabo njengoba nje bekuvaliwe, bebehleli neplayer zabo bethetha nazo, baphinda bavala bazikhulula iplayers, baphinda bakhaleza bazibuyisa kwa-eli, baphinda badibana nazo. Into ethetha ukuthi noko amalungiselelo wona akhona. Sawudana ke xa kunobuywa ke kuphinda kufanwe njengakuqala. Into ethetha ukuthi yobeke umsebenzi walamadoda amabini awubonakali konke. Kodwa ke xa siqwalasela pha emabaleni njengoba kutreyinwa nje, noko amakhwenkwe pha ayazivonyavonya, futhi ke amakhwenkwe pha ayathembisa into yokubana ke noko kule apha ke xa kuvulwa pha nge-20 ikhona into pha baphulaphuli ke eyawutsitsa, ikhona into pha eyawuphuma. Nawukhumbula ke into yokubana ke iKaizer Chiefs le noko akukubanga kakhulu, bahleli pha kunombolo 4 ngokeloke lapha eMzantsi Afrika. Bashua pha yitimu ekhokhele ngamanqaku amane, into ethetha ukuthi bashua pha ngo-4 points ke yitimu ekhokheleyo eyi-Orlando Pirates. Laa nto ithetha ukuthi ke imidlalo mibini bawugileka pha kunumber 1. Akukubanga kakhulu kuba ke ne-Orlando Pirates izawuvizingqi apha ngemva, kunyanze into yokubana ke mayingagobi, mayiqiniseke. Futhi ke nomqeqeshi Orlando Pirates wayibeka le nto yacaca, wathi eyona timu ayoyikayo yena yazibona ezi i-Sundowns sikhukhune ezisemveni kwabo yilaa timu kunumber 4 iKaizer Chiefs. Uthi wakho umnqwazi awuqine pha, ingayenza indaba laa timu, ingabavala abantu umlomo. Yona timu ke athi uyigadi lapha kule league uba ingawenza ke unako iphakamisa abantu bengaqondanga, badane futhi bothuka abantu. Ingenzeka loo nto. iKaizer Chiefs ke yothusa abantu abaninzi, bavaleka imilomo nabe bengaqondi batsho baqonde. Ndikuxela into yokubana ke ngoku mphulaphula awuzibukelele nantsi ivideo yamakhosi etrain ezilolonga namhlanje, nabaqeqeshi babo bephelele. Ndithetha ntoni na? Nabadlali bephelele. Ikunike baphulaphula into yokubana ke nisiseke, nisikhulise kweli khasi, kule channel. Ndicela ke intsebenziswano, kodwa ke nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.